Hello my dear friends, aji moi ekta notun series start kuri ase for subject economics. Etu class 12 both arts students, both arts as well as commerce students khan nimite ase. Jun arts students khan economics subject luishe, that means select kurishe, noholebi commerce students khan nimite toh compulsory ase. So both arts aru commerce students khan etu series follow kuribo paribo, because both arts and commerce nimite ekta hi syllabus ase aru ekta hi textbook ase. So aru etu moi la series toh Nagaland Board of School Education la syllabus pattern hisab te hi ami design kurina ase. So class 12 NBSE students, both arts and commerce students can follow. Aru CBSE students khan bi follow kuribo paribo, kile koile NCERT la under te ami khan ekta hi syllabus pattern toh follow kure. So ami khan aji toh chapter 1 la ekta portion sabo, class 12 la economics subject la chapter 1 la ekta portion sabo. Ami khan topics aji discuss kuri thaka toh meaning of economics ase. So moi jane ki students khan economics la meaning itya tok bi bishi najana thakibo. Ami khan economics subject toh class 9, 10 ba olop lightly touch kura start hoi jai, aru class 11 ba toh ami khan separate subject thake. So economics subject la meaning bishi students najana hi tahan class 12, BCom, BA te jai jai. So first of all, ami khan economics la hi meaning bujibo, and then second ami khan branches of economics sabo, aru third te ami khan scope and importance of economics discuss kuribo. So let's start. Ami khan meaning of economics toh example loina bujibole try kuribo. So ami yate ekta individual la example lobo. Ekta individual ase, tai la hath te plot of land ase, ekta plot of land ase, aru tai la hath te 50 lakhs puisa ase. Tai la hath te ekta plot of land ase, aru tai la hath te 50 lakhs puisa ase, aru tai etu resources, that means tai la hath te land aru puisa thaka toh etu resources pra tai kiba kibi kurina tai earning kuribo mon jai na, tai kiba kibi business khan nohoilebi kiba kibi kurina tai earning kuribole mon jai. Hoile tai la wants toh, tai la ideas khan, tai la wants toh, tai kuribo mon ja la toh bishi ase. Tai small scale factory bi khulibo mon jai. Let's say tai small scale factory bi khulibo mon jai, like juice khan produce kuribole. Tai restaurant bi bhal khulina run kuribo mon jai, etu para earn kuribo mon jai. Tai hotel khulina etu lodging facilities khan dibo mon jai. Tai building banai na etu ke rent te rakhina puisa earn kuribole mon jai. Tai poultry farming, large scale te poultry farming, tai etu bi kuribo mon jai. That means tai etu resources pra land aro 50 lakhs pra tai kuribo thaka toh bishi ase na, tai kuribo mon ja toh bishi ase. Similarly, aru ekta example lobo ami khan, aru ekta example lobo, tai ekta olop larger scale te example lobo. Let's say Indian government la example lobo na, Indian government la example lobo. So ami khan etu Indian government la te ekta example te ene 1 lakh crores puisa ase, etu ekta assumption kuribo. Etu ene example ase, etu koile bishi komti thakibo pare. So 1 lakh crores. So Indian government la hath te 1 lakh crores ase. To itya tai education sector te bi tai focus kuribo lagibo, education sector bi develop kuribo lagibo, health sector bi develop kuribo lagibo, tai India te employment generate kuribo lagibo, unemployment komti kuribo lagibo, tai India te poverty komti kuribo lagibo, poverty ke minimize kuribo lagibo, etu hoise defense system strong kuribo lagibo, tai roads khan biya hua ke construct kuribo lagibo. To tai la bi demands khan bishi ase na, tai la bi demands khan bishi ase. So etu duita example wa ami khan ki bujibo try kuri ase koile, ki conclusion anibo paribo koile, ami khan resources khan, ami khan resources khan hotai limited thake. Etu janibo try kuri ase ki resources hotai limited thakibo. Aro moikhan la wants, nohoile moikhan la demands khan toh hotai unlimited thakibo. Hotai ki thakibo? Unlimited. Itya example ekta sabi, ami khan real life te apni khan face kurishe na kura nai ki, ketia ami khan la te puisa ahe. For example, moi la te 5000 ahishe. So etu 5000 ba moi online shopping bi kuribo mon jai, aro online shopping la bitor te jaina moi etu bi kinibo mon jai, utu bi kinibo mon jai. That means moi la wants toh bishi thake toh na. To moikhan la wants bishi thake hoile moikhan la resources toh limited thake. Ami khan sob toh ekbar te kuribo ketia bi napare. To tai moikhan choose kuribo lage ki this time toh moi etu hi bi kuribo na, ami khan choose kuribo lagi jai, because resources to hodai limited ase. I think apni khan sob manu etu ke agree kore na, aru moikhan la wants to unlimited thake. So etu both example di moikhan etu hi sai ase ki resources to limited ase, tai la hath te land ase aru 50 lakhs ase. To etu to limited ase to, etu use kurle to khotom hoi jabo. That means tai etu sob to ek bar te to kuribo naparibo na. Similarly, etu Indian government la hath te 1 lakh crores poisa ase. To tai etu sob ke equal importance nodi, sob ke equally to bhag kuribo naparibo, because tai la hath te ekta limited resources ase. Kunba ke tai bishi priority dibo pare situation hisab te. For example, Indian government nimite etia to health sector bishi important ase. Etia corona season te health sector ke bishi improve kuribo lage. So enika tahan decisions to depend kore situation hisab te na. That means resources limited ase aru moikhan la wants to unlimited ase. To moikhan etu resources ke properly manage kuribole janibo lagibo na. Etu resources ke kinka properly manage kurina maximum benefit pabo, etu ami khan learn kuribo lage. So yate first example te ami khan tai la, tai etu ekta, tai etu para either ekta kuribo paribo, ekta ke choose kuribo lagibo, nohoile bi tai combine kurina duita, ekta, means example, restaurant, hotel eklo te kuribo paribo. Hoile kotha toh tai eklo te sob tu kuribo naparibo, etu sob tu eklo te tai kuribo naparibo. That means tai ki kuribo lagibo, choose kuribo lagibo etu para. That means tai la choice bishi important hoi jai na, tai la choice bishi important hoi, because tai properly choose nokurise koile tai la poisa bi pura puri tai la investment toh loss hoi jabo na. Tai properly situations ke buji na, market ke buji na, consumers khan ke buji na hi tai la choice toh kuribo lagibo. That means choice kuribo nimite tai ke proper knowledge lagibo na, proper knowledge lagibo. That means tai la etu resources juntu ase, etu resources juntu ase tai la hath te, etu ke use kuribo nimite proper knowledge lagibo. Similarly, etu Indian government toh sob ke eki priority dibo naparibo. So tai etu distribute kuribo nimite, tai etu 1 lakh crores toh different sector ke tai distribute kuribo. To distribute kuribo nimite tai proper planning thakibo lage na, proper planning thakile hi tai etu ke properly distribute kurina Indian economy te ekta balance anibo paribo. So that means both case te ami khan ki sai ase koile, resources juntu limited ase na, etu ke properly use kuribo lagibo. So etu properly use kinka kuribo, etu properly use kinika kurile ami khan etu limited resources ke properly use kinika kurile ami khan maximum benefit pabo na, kinika use kurisile etu moikhan maximum benefit pabo. Etu hi ami khan economic subject te learn kuribole ase. That means economic subject para moikhan ke shikabo ki kinika limited resources ke kinika use kuribo lagibo so that ami khan maximum benefit pabo na. That's what we are going to study under economics. Bujise? Etia olop idea paise? Economic subject te ami khan unlimited wants aru limited resources la relationship puribole ase de. Aru ami khan ke etu economic subject la knowledge pai ami khan ke help kuribo decisions lobole ki resources khan ke kinika use kuribo lagibo so that ami khan maximum benefit pabo. Ami khan jitia etu toh base ase, etu toh economics la base ase na. Ami khan jitia age jabo, jitia economics te advance level learn kuribo aru ami khan la economics la, ki ko, field of study toh bishi broad hoina jabo na. So ami khan let's nutshell te sai lobo economics la meaning toh ki ase. Economics is the study which helps in making better choices, nohoi, choice hobo, to get maximum benefit na. Ami khan la bishi choices pra ekta choice ami khan lobo lage na, ami khan choice toh ekta kuribo lagibo. To tate para ami khan maximum benefit kuntu ke choose kurile pabo na, to etu ke moikhan ke help kure economics la knowledge pra. Next ase, economics is the study to identify economic problems na. Economics la knowledge pa hi ami khan economic problems ke identify kuribo, like unemployment India te bishi chuli ase, inflation matlab to price khan bishi uthi thake, saman la dam khan, et cetera. Khali identify ekla nohoi na, main important point to suggest kore ki means khan na, ami khan ke measures khan suggest kore ki etu problems ke solve kuribole. That means economics pa ami khan ke khali problems identify kuribo nohoi na, ami khan ke suggestion bi de ki etu problem tu etu para solve kuribo lage na. So etu bi ekta study ase main economics la. Economics is a study how the resources should be distributed among individuals and groups. That means resources khan toh kinika distribute kuribo lagibo na. That means Indian government la te resources ase. To so that etu ki kinika distribute kuribo individuals la majo te. Bishi important decision ase. So etu toh basic knowledge ami khan economics la paise na. Ami khan kita economics ke aru bishi study kuribo, kita age jabo na, further class te ami khan aru learn kuribo. To economics la meaning toh bishi broad hoi jabo de. Ita toh ami khan ne basic level te sai ase, base sai ase ki economics toh ki ase. So basically economics pa ami khan ke limited resources aru unlimited wants la relationship olabo try kore. Aru ami khan ke help kore ki kinika ami khan choose kuri lagibo, ki kinika resources ke ami khan use kuri lagibo, so that ami khan maximum benefit pabo. Aru ami khan ke economics pa problems khan bi identify kuribole help kore, aru identify ekla nohoi na suggestions khan bi de ki etu problems ke kinika solve kuribo na, like unemployment eman dangor problem ase India la, inflation, market te saman la dam eman uthi thake, to etu khan ke kinika solve kuribo, etu khan sob to ami khan ke economics la knowledge pa help kuribo. So economics to bishi practical subject ase, that means real life te hodai hui thaka la hi ami khan puribole ase. Real life te hodai apni khan la market te ki hoi ase, apni khan la sob etu khan toh real life te hua la economic subject te ami khan learn kuribo. So now I think now you are clear with the meaning of the subject economics, right? So next we'll be learning the branches of economics. Economics te duita branch ase. Study of economics na, means economics ami khan pura time te duita branch te bhag kore. First ase microeconomics, microeconomics, and then second is macroeconomics. Micro means, micro la word matlab to chutu na, that means chutu saman ke ami khan micro word use kore, small, small scale. We can say small scale micro to. Aru jitia ami khan macro la kotha koi, ami khan large scale te kotha koi ase. Ami khan large scale te kotha koi ase. That means ami previous example te ami duita example use kurise na, ekta individual, etu tu individual ekta manu ase, etu tu pura Indian government na, pura economy la kotha koi ase. That means etu ami khan la etu study tu ami khan la microeconomics la under te ahibo. That means jitia ami khan small scale te study kore, that means individual, nohoile bi firms, firms matlab business khan na, business khan te, nohoile bi individuals khan te study kurise, etu microeconomics hobo. Aru macro means pura total, pura aggregate. Aggregate matlab tu pura ami khan la economy la study kurise, etu khan ami khan macroeconomics te ahibo. So I hope you are clear. Micro means small scale te ami khan like individual khan ke, nohoile bi business firm khan ke study kuri ase, aru macro means whole economy ke study kuri ase na. Next te ami khan meaning sai lo. Microeconomics means, microeconomics is the study of the behavior of individual economy. Ta age te moi example individual loise na. The individual economic units of an economy such as household, ekta household, household khan la study kuri ase ami khan. Firm, ekta firm matlab firms khan la study kuri ase. Industry khan la study kuri ase. Etu khan sob toh ki ase? Etu khan toh microeconomics under te ahibo. Aru macroeconomics la under te, macroeconomics is the study of aggregates. Aggregates means total. Aggregate la meaning ase pura total na. To aggregate te total and averages of the entire economy. Pura economy la ami khan study kurise koile, etu khan ke ami khan macroeconomics la under te ahibo. So I hope etu toh basic meaning toh clear hoise. Next, we will learn about, see, class 12 te ami khan macroeconomics te hi focus kuribole ase de. Class 12 te macroeconomics hi ase. Class, etu microeconomics toh ami khan class 11 te learn kurise. So class 12 te ami khan la main topic toh macro ase. Macro la hi puribole ase ami khan, micro toh we have learned in class 11, okay? Hoile bi still ami khan microeconomics la olop meaning janibo lage, because ekta question ase, distinction between microeconomics and macroeconomics. Etu tu ami khan discussion kuribo ekta session te. So next te ami khan sabo scope of macroeconomics. Scope matlab ki ase? Scope matlab to ami khan macroeconomics te ki ki puribole ase? Macroeconomics la under te ami khan ki learn kuribole ase, etu age ami khan scope koi. That means scope matlab to field of study. Field of study, that means ami khan scope la under te, macroeconomics la under te ki ki puribole ase, etu ke ami khan scope koi. Etu te kobo paribo ami khan field of study na. So ami khan macroeconomics te ami khan first puribole thaka toh theory of national income. See, yate ami khan national income la meaning te eman najabo, because etu toh ami khan etu la separate chapter hi ase na. National income te ami khan bishi detail te puribole ase. To etia toh ami khan ne briefly hi discuss kuribo. So theory of national income te, that means macroeconomics pa ami khan help kuribo. That means national income ke bisaribole, national income ke compute kuribole, national income kiman ase na, pura Indian economy la, to etu moi khan ke compute kuribole help kuribo. Kile compute kurina ki pabo koile, ami khan compute kura piche ami khan analyze kuri pabo na. National income compute kura piche ami khan analyze kuri pabo ki Indian economy la performance kinika ase na. To performance khan moikhan analyze kurina ami khan decisions khan lobo paribo ki kinika production ke uthabo na, kinika employment generate kuribo. So etu la toh ami khan detail te national income te puribo. As of now, we are learning that ami khan ki ki puribole ase. Scope te moikhan ki janibo try kuri ase, ki ki puribole ase macroeconomics te. That means national income la theory puribo. That means national income kinika bisaribo, national income bisar piche kinika analyze kuribo, performance kinika jai ase na, etu khan ami khan learn kuribo. Next te ase theory of employment. That means employment, aru etu ke moikhan theory of employment and unemployment bi kobo pare de. To theory of employment te, that means moikhan la economy te employment, that means employment means job la kotha koi ase. That means kiman manu kam pai ase, kiman manu kam pa nai na. So etu la study kuro, that means employment kinika generate kuribo, economy te kinika employment la level uthabo, unemployment kinika hatabo na, etu khan sob ami khan study kuribo macroeconomics la under te. Theory of money matlab to, see, money means money pra ki hoi koile, money pra inflation aru deflation hoi. Money la supply na, market te money bishi hoise koile inflation hoi, market te money komti hoise koile deflation hoi. Etu khan to ami khan detail te piche te learn kuribo. Etia nimite money la bi bishi important role ase de economy te. Poisa bishi hoile bi diktar ase economy te, poisa bishi komti hoile bi diktar ase. Inflation matlab to price rise na, saman la dam uthise. Etu bi saman la dam utha la reason bi poisa bi ase. Aro deflation bi poisa nimite bi hoi na. Deflation matlab saman la dam komti hoi jala, demand komti hoi jala. So etu bi main puribo theory of money te, that means inflation, deflations khan ke control kineka kuribo na, kinika policy khan banabo so that ami khan la inflation, deflation control thakibo. Etu bi ami khan macroeconomics te puribo. Aro theory of economic growth matlab to economic growth kuribole na, etu Indian economy la growth kinika kuribo nimite planning khan kinika kuribo lage, proper planning khan lobo nimite etu khan bi ami khan help kuribo macroeconomics pra. That means moikhan ke proper planning banabo nimite so that moikhan la economic growth ke boost kuribole na, economic growth ke uthabo nimite kinika ami khan plannings khan kuribo lage, kinika study kuribo lage, etu khan bi ami khan macroeconomics la under te puribo. To scope means field of study, moikhan ki ki puribole ase, national income la bare te puribo, employment la bare te puribo, money la bare te puribo, aro economic growth la bare te puribo. That is our scope. Next, the last topic for today is importance. Means macroeconomics la importance ki ase, macroeconomics purina ami khan ki kuribo paribo na, etu ami khan yate sai lobo importance te. Ami yate briefly likhina ase, hoile apni khan exam te to olop etu ke elaborate kuribo paribo, hoile bi etu meaning bujishe koile apni khan bi aram se elaborate to nijor bi kuribo paribo na. So apni khan etia etu session sa piche te apni khan textbook olop go through jabi. To textbook go through jaise koile apni khan pura aram se buji jabo ki moi yate ki explain kurina ase, tate bi etu hi koina ase na. So apni khan bhal para buji jabo purishe koile. So let's start importance of macroeconomics. Macroeconomics la importance ki ase koile, it helps to understand the functioning of a complicated modern economy na. Sabi, ami khan economic system ke saishe koile to bishi complicated ase, to iman easy nohoi bujibole na. Like kinika national income to ki nimite uthi ase, ki nimite nami ase, employment, unemployment effect to ki nimite ase na. So bishi complicated ase, iman bujibole to ene naparibo na. So economic study etu macroeconomics pa ami khan ke etu complicated modern economic system ke bujibole help kuribo ami khan ke. Etu ke moikhan ke understand kuribole help kuribo, so that ami khan understand kurile hi ami khan decisions lobo paribo na ki national income ke kinika uthabole ase, employment ke kinika generate kuribo. So etu sob to ami khan understanding kurile hi paribo. So etu karne moikhan ke macroeconomics pa moikhan la economic system ke bujibole help kore. Next ase, it helps to achieve the goal of economic growth, higher level of GDP. GDP means gross domestic product na. GDP is known as gross domestic product. I hope etu la apni khan olop to janna ase la. But etu session te ami khan etu la detail te nopuribo. Apni khan etu te bi ami khan lagise koile alag video ekta banabo. Etu actually gross domestic product koi. Gross domestic product la basis te hi ami khan national income to compute kore de. So ami khan national income te aha time te etu la bare te olop puri lobo na. Sabi, so ete moikhan ke ki koi ase, next importance ki ase, it helps to achieve the goal of economic growth, higher level of GDP and higher level of employment, sabi. To itu link ase first point lote, itu link ase first point lote. That means first point te ami khan ke economic system ke bujibole help kore na macroeconomics pa. To jitia ami khan economic system ke bujibo na bhal para, to ami khan decisions proper lobole paribo. To ami khan decisions lui na ami khan economic growth ke uthabo paribo, ami khan higher level of GDP kuribo paribo, ami khan level of employment uthabo paribo. Kile uthabo paribo? Because ami khan understand kurise na economic system ke. So itu link ase ki moikhan ke economic system ke understand kurile macroeconomics pa help kore. Khali understand ekla nohoi na, moikhan ke suggestions bi de macroeconomics khan pa. Itu study para moikhan ke suggestions khan bi provide kore ki kinika decisions khan loile ami khan la economy te growth ahibo, GDP uthibo, level of employment uthabo nimite na. Next ase, it helps bring stability price level. Stability price level matlab to market te saman la dam to ekta level te rakhibo nimite etu help kore. Moikhan ke market te ki nimite saman la dam uthi ase, etu understand kuribole help kore. So, ketia moikhan understand kuri lobo na, to ami khan policy khan banabo paribo na, like, etu kuribo lagibo, so that moikhan la market te saman la dam to increase, decrease kuribo paribo na. So, etu khan sob to ami khan ke macroeconomics la study para help kore. It helps to solve economic problems like poverty, unemployment, business cycles, et cetera na. So, ami khan ke macroeconomics pa help kore, suggestions khan de ki ami khan kinika poverty ke reduce kuribo, kinika unemployment ke hatabo, kinika business cycles ke smoothly run kuri dibo. Etu khan sob to ami khan ke macroeconomics la study para help kuribo. I hope apni khan olop to buji na thakibo. Aji, like, moikhan ki ki porishe, aji ami khan meaning of economics porishe. Enka kurina ami khan branches of economics, that is micro and macro. Etu bishe ami khan macroeconomics olop focus kurishe, like scope of macroeconomics, that means ami khan macroeconomics te ki ki poribole ase, etu scope ase, that means field of study. So, etu bishe ami khan importance of macroeconomics saishe, that means macroeconomics subject, etu topic para ami khan ke ki help kuri ase na, etu la importance kile ase, etu bishi importance ase. Etu macroeconomics la knowledge thaka nimite to moikhan economic system ke buji na smoothly run kuribole pare na. So, etu khan sob to ami khan macroeconomics la knowledge.